Malawian Camera. Good morning. Basi ti kupatilani Abon Kalindo lelo mamawa wa 18th of March 2025 yai the DC. The DC chimwana chosatopa chosaopa pamene boma la Malawi likuganiza kuti mwina ine ndafoka ndi pamene ndikuzuka somoopsa kwambiri pamene ena akumunamiza chakwera kuti Boni Kalino tinathana naye ndi pamene ndikumabwera deire ndipo izizi nazipanga dala kuti Amalawi ndiziyayimirira mokondwa bwino mwachilungamo chifukwa Malawi lero lipafika lero Malawi akuzunzika kwambiri. Lero tikambirana nkhani zokhuza maphunziro, zokhuza ndale, zokhuza ma civil servants amene akuvutika kuno ku Malawi, zokhuza anthu amene amagwira ntchito m'makampani ya boma komanso za ndale. Mundilole kuyambirira kwenikweni ndikakambe nkhani za ndale makamaka kumangidwa kwa Alfred Gangata. Ndinafuna inu Amalawi komanso nonse amene muli ma supporters a chipani cha DPP mukakondwere kwambiri ndi kumangidwa kwa Gangata chifukwa ena ife timalandira ma information kuchokera mkatikati mwa MCP mo zifukwa zimene ammangira Gangata si certificate ndi chifukwa chake ndikunena kuti nyadirani kwambiri munyadire inu a DPP chifukwa muli ndi munthu ku Central Region amene ndi chikhomo amene wazunguza mitu onse a MCP mkatikati mo ukaumvesera uthenga umene ukubwera kuchokera mkatikati mwa anthu amene ndi a MCP koma akunyasidwa ndizochitika za chipani zawo akumayimba mafoni ndikumatinongoneza kukhutu kumanena kuti mwana uja Gangata waazunguza kwambiri pa Central Region ndipo sakumvesa kuti kodi ameneyi chikhamu cha anthu chimene akumakhala nacho anakasamba pati chifukwa pali ena amene amasamba ngakhale za nyauzi kuchekera nyau kuti akamayenda anthu aziyathamangira koma mkukumwe umene uli ndi Gangata wachuluka kwambiri anthu mukumaona ena akumapita mudeza mukukhala ndi anthu 5 munthutu wamkulu wa chipanitu amene amazitenga ngati ndidolo kumakhala ndi anthu 5 pa nsonkhano anthu ndikumamuzuma ndiye lero ukabwera mwana Gangata amene wazunguza mutu kutereko kumangidwa kuja ndi nkhani yokuti amuchite silence kumanga kuja ndi njira yokuti ampezere zifukwa ammangirepo kapena zifukwa zokuti amupherepo koma iyo ayi mnyadirani chifukwa iwo akuona ngati pamene akummanga Gangata uja ndiye kuti akumuchita silence osaziwa kuti akumuchukisa andale opusa kwambiri amaganiza munjira amene akuganizira a MCP kunena kuti samaziwa kuti pamene akummanga munthu ndi pamene akumukweza profile yache chisanzo muchitenge cha inetu a polisi ndiye nakhaulisa aboma ndiye nakhaulisa iwo ankaona ngati akuzuza Boni Kalino osaziwa kuti akuchichukisa chimwana cha Kwanjeza chimwana ndiye chinachukatu icho okhalero aona kuti imene sigwira yaduma so inu a DPP kondwerani kwambiri motere kuti ndikupempheni mama awo kuti konzekani muzipita ku khoti kumene apolisi akuti akumufusafusabe mafuso sanasirize akufuna amutengere ku khoti mama wawo choncho a MCP nonse musamale kwambiri musamale inu a DPP konzekani mupite ku khoti mukakhale limodzi ndi m'bale wanu awa ni makape kuteko chiseko cha wapana muzakamva kuti chiseko chapana munthu kapena zipi yapana munthu zochitika zake ndi zimenezi timanena kunena kuti nkhuku yachitopa oloita dwala motani koma poisinga paja imalira kutero kuwawawa kwawo kwatha ndi chifukwa chake akupanga matukutuku mafilimu ncholinga kuti abwerese fiye achite install fiye amongst Malawians koma mwe nde mukuzinamizatu
mukuzinyenga ndi chala chifukwa Malawi akuonerera ni mafilimu anu wonse olezi mukupanga ati zomafuna kumabera zisankhozi Malawi yaitulukira yonse pakungofunika inuyo a opposition musegule maso anu kwambiri chifukwa makamaka ku Southern Region mu voters roll mulibe mo mayina ambiri ini nkhani imene inu muzikhale nayo muna mukutanganidwa nayo osakhala ya gangata iyi nkhani ya gangata iyi akumpasa mwana uja manyota akufuna kuti mphamvu zake zikhale zokula kwambiri kutero kwena akumapita kumaka munamiza chakwera kuti amene ndofunika timmange timpezere milandu ya certificate ndekaya kaya nde ntchito achi anakalowa kuti chifukwa munthu umamangidwa kuti wapezeka ndi fake certificate mwina atakupeza kuti wakalowa ntchito kwina kwache koma iyeyo ali ndi kampani yake anthu ena amaona ngati kuphunzira ndiye kuti ndi gwero lolemera iya ikalikira munthu yosiyana ukhoza kukhala ni madigiri koma ulibe osauka koma zimafunika plani izichokera mmutu mwako ndiye zakuvutanitu chifukwa ngati kukanakhala kotheka kuti enafe tikanapasidwapo mwayi owulula anthu amene ali ndi mafake certificates ndiye ndi mu MCP itu mu MCP muli anthu amene ali ndi mafake certificates motero kuti aja minister abwera ndi matama kuti atafuna afukule anthu amene kapena amange anthu amene ali ndi mafake certificates akangoziputira mavuto chifukwa muchipani mwakomo ndi mmene muli anthu amene ali ndi mafake certificates madiploma madigiri ena ndokuti analephera JC mwina ka 8 Livavere munga ziwe inu kuti gobwe zinyemba gobwe ni nyemba ndizosiyana kwambiri uzaona ngati ukumfuna kuti umfunire nzako zoyipa ukuzifunira wekha kubisala mbatata koma nsana ukuoneka ndi zimene akuchita MCP malamo kuti azili mbana ndi zinthu zeni zimene zikuchita affect Malawians mwachisanzo tapita ni kwa Kasakula kumchisi mukaone njala ili kumeneko malamo kuti mukanatanganidwa ndi kukatukula anthu anu kuwapasa anthu amene chakujana anthu amene asala pang'ono kufa lero muli bize ndi za uchisiru kumafuna kumamanga anthu ati muziopseza anthu ena tinakuuzani kuti anthu konzekani anthu awa konzeka kuti amange anthu ena simmakhulupirira kapena simmakhulupirira lero ndizi zayambikazi choncho mukonzekere inu a DPP chifukwa maaresti onde aliko kutapa kutaya akufuna kuti ena pakana akalephere nazo kukalowa nazo kuzisankho atawamanga zonsezo sichina tuya chiseko chawapana zinthu zawavuta chifukwa kafukufuku amene tapanga ife muchipani cha MCP iyo anthu akudanda ulamo kuti zinthu zawavuta ndipo ati akunena kuti ifeyo ndi basi kwathu kwatha ndi akungofuna apange bomba la tinkenalo ndikupempheni inu amene mmadziwa zoyendesa za kuchipani chanucho tamuuze ni nzanuyo asavutike ndi kumamanga anthu apite pa ntchisi apo kwa Kasakula akathandize anthu chifukwa kumeneko ndiye kuli njala yopsa olo kutenga machesi kungoyika munda ndiye kuti munda wonse uyaka kuli mavuto koopsa kani ina imene timafuna kukambirana pano lero ndiyo khuza na ma civil servants komanso anthu amene akugwira mmakampani ya boma amene akuzunzika koopsa amene ati boma la apasa 20% ndizomvesa chisoni kunena kuti kumalawi kunoko sitimaganizirana chifukwa ngati kuli munthu amene ali omvesa chisoni ndiye ndi civil servant ukakamuyang'ana salary ya mphunzisi kuyang'ana salary ya nesi kuyang'ana salary ya wapolisi kuyang'ana salary ya ma civil servants wonse ndikumanena kuti ati amene awa ayenjezera ati 20% ndikuzomvesa chisoni kwambiri koma mwina anthu ambiri sadziwa kuti kodi ma civil servants ndi anthu ena ogwira ntchito mmakampani ya boma ngati ku Eskom ku water body ndi makampani ena osiyana ngati ku Malawi housing ndi ena akuvutika chonchi chifukwa chani akuvutika chifukwa cha anthu awiri number 1 ma union leaders
tili ndi ma union leaders makape okhaokha amene amayitanidwa ndi akuluakulu aboma ndikumalandira ndalama kuseri ndikumawuza anthu kuti ifeyo ngati ma union leaders takambirana ndi aboma ndipo muyenjezeredwa masalale koma zili zonama andipena kumatulusa ma statement ngati mene watulutsira union leader wina wa teachers union of Malawi kukatulusa statement yonama amene ndi leader wa maziphunzitsi onse muno Malawi anthu akuvutika kwambiri chifukwa cha asogoleri ogona asogoleri opepera asogoleri akatangale. Only if you remove those leaders ndi pamene mwina ma union yanu anga maende kapena salary zanu zinga maende. Munthu wina omvesa chisoni amene akupangisa kuti ma civil servants azizunzika muno Malawi ndiye ndi member of parliament. Tili ma members of parliament amene samaziwa chimene akupanga. That is why pakufunika kuti qualification is munthu azikhala ndi qualification yoyenerera yokalowera ku parliament. Sikungonera kuti qualification ati ungoziwa kuti how are you, I am fine, basi amene yo ku parliament. No, pakufunika ndithu ma members of parliament amene akudziwa chimene akupanga. Chifukwa ena amaona ngati ku parliament kuja akupitirako kuti akalemere, akuiwala kuti ku parliament ndikokayimirira anthu. That is why ine ndimachita suggest kuti zisiku lina kuzabwere boma, kuzabwere msogoleri amene azasinthe even malipiro wa ma members of parliament. Chifukwa iwaja kumene kuja amakhala kuti akupita kukayimirira anthu awo, kukasogolera anthu awo, kukapanga malamulo okomera ziko, osakhala kuti wazikalandira ndalama zaphamwamwa. And lero li even in politics yasandukano kaliya kuti anthu ena amakhoza kukagwira ntchito mboma, kukagwira ntchito zosiyana ndikuchita retire kena konso ndikubwera kuzalowa ndale azingodyabe ndalama. Ndi awo akupanga malamulo opusa kwambiri kumazenjezera woka 100% koma kumapasa anthu amene ndi Amalawi amene apita kukayimirira 20%. So only if you can have brilliant leaders, members of parliament amene akuziwa chimene akupanga ndiye kuti zinthu zizasintha. Otherwise mukuyenera muiwale. That is why ngakhale ulo masukulu ambiri mukapita ku ngati mwachisanzo ma technical colleges kumene Peter Mutharika anakonza ma technical colleges ambiri to empower achinyamata. Lero li mukaone zimene zikuchitika ku technical college zosokonekera zokhazoka chifukwa tili ndi asogoleri amene sakuziwa chimene akupanga. Ndizomvesa chisoni kuti as we stand now mupite ku technical college ya Sochi, ya Lilongwe, ya Nzuzu, achinyamata amene apita kumene kukapanga makosi osiyana machisanzo ya refrigeration ya 2019, 2021, 2022, 2023 mukapeza kuti anthu amene wawa amene amapanga kosi ya refrigeration amene wawa sanalandire ma certificate yawo pakana leroli. Ndipo ndizomvesa chisoni kuti amapita level 1, level 2 mafriji itu amene kukonza mafriji level 1, level 2, level 3 ndimene ili yofunikira imene ngakhale makampani yakunja ngakhale maiko amafuna munthu amene wapanga ujeni course imene ya refrigeration course free pa certificate yawo sanatuluke pakana lero. Andi kupita ku TVETA ya Blantyre, kupita TVETA ya Lilongwe pakana ku Labor Ministry of Labor palibe chimene chikuyenda. How do you expect a country to develop that way if you are denying them access? Because ana amene ajakuti achite bwino akufunikira ma certificate abwino ma certificate awo pakana lero sakutuluka kuchokera 2019 kuzafika 2025 no certificate. So how do we empower achinyamata? Mukamanena kuti achinyamata ndi asogoleri amawa mukutanthauza kuti chani? Mumatanthauza kuti chani mukamanena kuti achinyamata ndi asogoleri amawa ndi chani pamene popo mukutanthauza kuti chani? Because you are even denying them access kuti akapeze ntchito. And ndizoona kuti ndithu the whole country mukalephere kutulusa ma certificate anyamata. Are you really serious? Mukalephere kutulusa ma certificate
and yet anthu anaononga ndalama zawo. Kholo lina lilonse likamamutumiza mwana kupita ku sukulu amafuna kuti mwanayo akaphunzire, amafuna mwanayo akalowe ntchito, aziyimirire payekha komanso akawathandize makolo ache. Lero mukusunga ma certificate a anthu. Ndi ziko lomvesa chisoni, ziko limene silimalimvesa kuti asogoleri athu kodi ndi asogoleri wotani. Chidwi chanu chili pa ndalama basi, chidwi chanu chayang'ana pa ndalama basi kuti muzingoba ndalama mmene mukuzibera mbomamo. That's what you are doing. So musanamizidwe a Malawi, zisankho zikubwerazi, sankhani mwanzeru, musankhe mwanzeru. And in our position mukuyenera kuti mupange zinthu za machawi. Iyi nkhani iyi ya voters roll muyang'ane ndi diso lotulukamo kwambiri. Ngati simpanga zimenezi muzanya muzalira muzaona. Komanso iyi ndakuuza ni dzulo ya ma primary iyi muyang'ane mozama, muyang'ane mozama zipani zonse kuchokera DPP, UDF, Afford, UTM. Nkhani imene ya ma primary yomachita impose anthu, yomafuna kuti musapange ma primary mudera linali, siku lina mulira nayo. Ndikukuuzani ndine wamisala, ndikukuuzani ndine osaphunzira, ndikukuuzani ndine na madrama. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Malawi.